ta Kaipouc Jisu Khrista zanc khou rui thuanc riu e. Kumna sei mi tuang online ministry ta masuangna zauc bam gaymei meic guayna khou Kaipouc Ravguangc tuang suaihiam bumei tiilou kandiu na kum salou ni e. Kumna sei tuang tingmik khou hei Ruangmei Baptist Church Burma Camp tuang chabuan nunc guay ruina Ravguangc khou aniu lwmlouna tagumhmei ganv khou ramh akhatna sini ngam mak tuang mak ge, mak ge, ngam makmei twmei Ravguangc khou nang lwm pwkhou ramh kaguayna aniu laatow ngammei, taanv ngammei, sw ngammei twmei tuang lu katiulou kamei khang ta daina thuanc ku e. Kumna sei tuang tingmik khou hei ai rui ni meic guayna khou kathay nchamlou nimei hei mak ge, ngam makmei twmei, nothing is impossible with God. Ravguangc khang thu ngam mak ge twmei tuang, mak ge twmei tuang lam khou duina kumna share swlou ni e. Bible khou zauc rammei ganv khou 66 book lungc khou thau rey liangmei tuang book khou phak para pwkhou hei, o, Ravguangc hei ngam mak tuang mak ding e ni twmei tuang proof hei rey liangmei sa ai kumna pa towloumei tuang khat nai e. Mi khou thu tabui cho tw thei twna kumna hylou e. Thau rey khou Ravguangc rui tingpuk lev kandih damclou khwan e, mi ganv khou tei. Verse 2 hei kadai swna ai meic guayna khou kumna sei share swlou nimei tuang the. Mi ganv khou tei kalun makna khatni nsa karang bam khwan e. Duipui ta zinghmei rui gum zing zing bam khwan e, kumna Ravguangc tuang Bumaengh rui dui ruc khou tei kalung bam khwan e. Verse 2 khou tei kum mi hei Ravguangc tei ngam pary rimeipu ding e twmei kiu. Mi ganv khou tei mi tuang mbaanv kandih hei kalun makna khatni nsa karang bam khwan e twna sa e. Void, empty twna sa e ni English tuang Bible khou zauc e the. In the beginning, God created the heaven and the earth, twna sa e. The earth was without form and void, and darkness was on the face of the deep, and the Spirit of God was hovering over the face of the waters. The earth was without form twmei khou tei the. Mi tuang mbaanv kandih hei kalun khat si makna nsa karangna bammei khou tei Ravguangc ruina mi tuang mbaanv kandih hei dam bammei khou hei aniu zaucloumei ganv khou Ravguangc tuang ngam kiu, Ravguangc khou mi na mu ngam mak ding e ni, mi mu taanv nuh mak ding e twmei tuang mak ge twmei tuang proof kiu hei tei e ti tuang e. Create, God created the heaven and the earth. Create samei hei ramh khat sini makmei khou ramh akhat kasiam bammei tei tei create twna aniu guay thay e. Nai rey bammei khou tei ruina laa dat lana puat akhat kasiam pat datmei, mi tei tei thu made. Tiki create samei thu Ravguangc rui thu mi tuang mbaanv kandih ramh akhatna sini makna bammei ganv khou tei God created the heaven and the earth. Ravguangc ruina mi tuang mbaanv kandih hei dam patlou tuang khwan e twna sa. Mi rui dinhmei ta nothing is impossible with God twna samei kiu. Ravguangc khou ramh khatna sini kungmei tuang mak ge, makmei khou tei ruina kasiam ngammei tuang Ravguangc e ti tuang e. Made hei thu puat akhat hei kasiam bammei hei aniu nailou reymei tuang puat tei laa lana kasiam namei tei tu made the. Tiki Ravguangc thu mi tuang mbaanv kandih tei made ramei mei tei created. Ravguangc ruina damclou tuang e, kasiam pat tuang e ti tuang e. Asei aniu mi tuang table naina bammei hei, table hei tabui khou kasiam pat tuang, thingbang nai rey tina. Thingbang khou tei ruina laa datna ruam pat datna aniu table hei kasiam tuang e. Ravguangc hei ngam pary rimeipu e twmei tuang proof kiu kumna duina rey khou tiilou rey nimei tuang the. Kumna theology proper khou zauc e the. The existence of God. Maansei guay Ravguangc mak ge twna sa tei, Ravguangc hei kaniw Ravguangc nai e twmei lwm mak tuang. Kummei tiki there are five arguments, argument panguh nai e. Hei guay ai aniu sa bam khang kaganv nai pula kheimei tiki kaneina kum salou ni e. Ravguangc hei mi tuang mbaanv kandih hei damcloumeipu e twmei maansei guay lwm mak tuang. Ramh khatna sini makmei khou ni dam patmei Ravguangc e ta Ravguangc mak ge twna sa tuang. Kummei tiki reyliangmei tuang argument kei tabui tau tu thei, cosmological argument twna sa e. Cosmological argument samei tabui cho tu thei, mi tuang term hei Greekmei tuang lakaeng khou rui pat tuang e, cosmos. Cosmos twmei thu world. Mi tuang mbaanv kandih naina bammei ruina proof kiu thu Ravguangc nai e twmei hei proof the tuang e, cosmological argument guay samei hei. Ganv sa rui Ravguangc mak ge, mi tuang mbaanv kandih karana pat rap tuang de, self existent karana nai tuang de tuang e. Tiki mi tuang mbaanv kandih thu Ravguangc rui damclou tuang de, cosmos. World, mi tuang mbaanv nai bammei hei Ravguangc rui damclou tuang e, Ravguangc nai e twmei tuang proof the tuang e. Kumna kaneimei khou ruina Teleological argument twmei nai dat di e. Intellect, intelligence, ningting hak lana systematic khou, zinghmei nai dat khang, gaymei nai dat khang, luang but kumna nai dat khang, kumna dui ba guay hei kumna luang ba khou tei dui ba guay nai dat khang, ching ba guay khou tei. Kumlana munpuang gaymei, munpuang gaymei khou nthau nrui guay rui na tow lana kara rana. Heikummei tuang designers ta lung e mi teleological argument rui samei tu. Mi tuang naina bammei kaguay hei, there must be a masters. Kaipouc khat thu mi ti hei damcloumeipu hei, kasiamhloumei design khat swloumei. Mi tuang ghari hei, watch hei, katang kathumh nai e, kalungc khou date how khang nai e, kumna mi hei 1 khou 12 phau kumna hylou e. Mi tuang design ni thu mi hei self existent, karana nai rap tu rap e ti tuang e. Kummei tiki mi thu someone made. Ganv khat rui na mi hei kasiamhlou tuang e, design swlou tuang e ti tuang e. Kumna mi tuang designer kiu thu, ramni mi tuang architecture kiu thu, kai khat kasiamhloumei hei, kai hei karana kumna nai rap tu ramei na. Tiki thu there might be someone ni engineer ramei the, architecture khat nai kan e ti tuang e, designer khat nai tina. Mi tuang baanv kani hei di kalun gayna damclou bammei, naina bammei tuang systematic swna pat bammei kaguay hei Ravguangc rui na mi hei damclou tuang e, Ravguangc nai e. Na Ravguangc hei thu ngam mak tuang mak ge, kaguayna khou Ravguangc hei ngammei Ravguangc de. Kumna mi tuang Ravguangc khou rui na sei hei aniu ta ni damclou bammei tuang e twmei hei kum salou nimei tuang the. Kumna aniu rui na lwm bammei Ravguangc hei makmei ta tinai ngammei Ravguangc e twmei tuang lam ai kumna salou nimei tuang e. Mbaanv kandih hei ram khat si mak bam tuang khwan de, mi tuang kandih hei kummei tiki Ravguangc rui mi tuang mbaanv kandih damclou lana, design gayna kasiamhlou lana, aniu ta tiilunglou bammei hei Ravguangc tuang ngam pumtan paan khou rui e. Ravguangc tuang ngam mak tuang mak ge. Kumzaeng khou sei hei aniu nang khou salou nimei thu, nang khang tabui tuang gatmei nai bo. Nang tuang panty khou sei hei kung ngam pulak ding the ni, laatow ngam pulak ding the ni twmei nai bo. Nang khou ningting ai mei rammei kumna ningting hei akhou guang tang pulak khe, ai lay tangna ngam pulak khe. Ai thu nsuanmei de akhou thu ningting mak ge tw bam tuang ni. Akhou pumtan mak ge ni, akhou ngam mak ge. Rammei de atuang wealth, financial, sendui selan khou, rammei de atuang hiukhing khou, atuang kaisamh khang, mei rammei kumna ai akhou mak ding e, ai ngam mak khe, akhou guang tang pulak ge twmei nang khou ningna bammei tuang ni. Rammei de nang pumc hei nang ra nang rih si lana, meic kai ram kumna akhang apumc hei thu gay de ngam pulak khe. Ai thu mi tuang lulung khou kumna sina bam khou ni the twna ningna bammei nai tuang ni. Rammei de nang tuang panty changluan khou tat gut ngam lakmei, guang tang lak ngam makmei azuh nai bam tuang ni. Ravguangc thu, there is nothing impossible with God. Ravguangc khang thu khat sini ngam makmei tuang mak ge ti tuang e. Makmei kandih ti hei, makmei tuang mbaanv, space, empty sw bammei ti hei mbaanv damclou lana kasiam chuina kasiam ngammei Ravguangc de ti tuang the. Kumzaeng khou sei hei nang khou pumtan, sendui selan, ningting, gaymei kaguay tei Ravguangc khou aniu lu rui suan kan e. Mak ge ngam makmei twmei Ravguangc khou nang lwm pwkhou tu e. Tiki thu nang Ravguangc khou lwm mak ge the thu, Ravguangc hei tiilou ngammei Ravguangc e, makmei khou tinai ngammei Ravguangc e twmei nang khou lwmmei mak ge the thu, nang ai aniu khou ngam makmei gu nai bam puni de tu e. Kummei tiki thu nang ngam makmei Ravguangc ding e twmei nang lwmlou kan e the thu, nang khou tabui nungc sini ngam mak tuang nai tu ramei. Sendui selan bam kan diu, ningting bam kan diu, nang tuang panty changluang khou bam kan diu, nang tuang pumluang khou bam kan diu, Ravguangc rui nang khang tiilou ngam e, tigay ngam e, Ravguangc rui nang khang taanv dai talou ngam e, nang lwmmei thei nang khang mi tei laatow puni e ti tuang e. Kalam thu aniu rui lwm bammei Ravguangc hei thu, dui ta drakha dui tiiguang ngammei Ravguangc de. Tazikramv khou, Israelmei nunc guay khang tu khang makna ryanrana bammei ganv khou, mana tina tiilou ngammei Ravguangc, mi hei aniu lwm bammei Ravguangc e ti tuang e. Tingpuan zing ta kham ngammei Ravguangc the, aniu tuang Ravguangc aniu rui lwm bammei thu. Heina ramh matheimei Lazarus ta nganvna tiring ngammei Ravguangc de nang ai lwm bammei hei. Nang tuang ramlwm, atuang ramlwm thei lana aniu tuang panty khou ngammei ngam makmei kiu, nang khou rui de ti tuang the, akhou rui de ti tuang e. Tiki nang hei Ravguangc hei tu ngam mak tuang mak ge, ram kaguayna makmei kandih, nsa karang bammei tuang kandih ti hei damcloumei Ravguangc. Kamei hei ngam de twmei tuang lwmmei tei nang khou nai khwan ni thu, nang tuang panty khou, atuang panty khou hei ram khatna sini ngam mak tuang mak ge twmei kum salou nimei tuang the. Paul na kum salou e, mi tuang Bible verse hei, ata tian encourage swloumei atuang Bible verse the, ta kumna ai kum pana bammei tuang the. Paul is say, I can do all things through Christ. Na sa, I can do all things through Christ who strengthen me. Ata tii tanloumei Khrista paan rui ai ram kapumna taanv ngammei, akhang ram akhatna sini ngam makmei tuang mak ge. Mi tuang lungning chwn hei naina Paul rui na Ravguangc tuang apostle khat swna siamruai sw gummei ganv khou, ryanramei katuakmei kummei ganv azuh lungc ariu kaneimei tei Paul tuang panty khou ne, mi tuang Bible, mi tuang lakang hei rui na, ning kamei chulou lana, ninglou lana kamei lwmlou lana tat gutmei ganv khou ngam mak tuang mak ge twna sa e. Mi atuang life theme verse the, kumna ai ni, asei ngaimei lungc khou, alauna khou thauna, college ta gutmei ganv khou, akhang ryanramei ganv khou, asuang aduang makmei ganv khou, ramhmei thei sendui selana khang kungmei ganv khou, swnu nau nin keymei ganv khou, I can do all things through Christ. Ata tii tanloumei Khrista paan rui ai ram kapumna taanv ngam de twmei hei, alungning khou, mi tuang Bible verse hei rui na, ning padat, ning padatna ai Ravguangc khou huayney taanv gutmei ganv khou, Ravguangc rui kachang changna khang asei kummei tuang stage khou, Ravguangc tuang lat pha thay mak sini sa towna bammei, Ravguangc tuang siamruai sw towna bammei, Ravguangc tuang ngam paan khou rui, Ravguangc rui ata nzianloumei ganv khou, Ravguangc khou ai lwmloumei ganv khou ai ngam mak tuang mak ge. Ram kaguayna ai ngam puni de twna tat gutmei ganv khou, tingkum chanei, ai rui college ta gutmei ganv khang mpeyna swmei nuhmei ryanramei katuakmei sendui selan meic kai ram tuang stage khou lungc tow ngam makna lungning katuak gutmei ganv khou mi tuang Bible verse na Philippian padeih tuang 13 tei meic guayna khou kumna ai salou nimei thu Philippians 4:13 mi tei meic gayna, nangniw ne ryanra keymei ganv khou, nang suang nang duang makmei ganv khou, swnu nau nin keymei ganv khou, nang lungning ta tina katiuloumei tuang Bible verse na, I can do all things through Christ who strengthen me. Ata tii tanloumei Khrista paan rui ai ni ram kapumna taanv ngam de twmei tei nang lungning khou, alungning khou aniu lwm bup bup lana Ravguangc thu ngam makmei Ravguangc ramh e, ngammei Ravguangc de. Nang tuang swnu nau nin kaguay tigaylou ngam e, nang khang ningting tiilou ngam e, nang khang kaisam gaymei, khiu khing gaymei tiilou ngam de, nang khang meic kai ram laatowna bammei guay tei nang ni laatow ngam de tiki Ravguangc khou nang lwmna tat gutmei ganv khou, Ravguangc le nang nei kakhou maniana tat gutmei ganv khou, Ravguangc le nang khang tiilou ngam makmei tuang mak ge. Kalam thu makmei ti hei tinai ngammei Ravguangc, dui ta drakha dui tiguat ngammei Ravguangc, tazik ram khou Israelmei maansei gaanv ching ching khang mana titulou, tinailou ngammei, titulou ngammei Ravguangc, theina bammei Lazarus ta nganvna tiring ngammei Ravguangc. Asei nang ai atuang problem azuh nai bammei guay tei Ravguangc khang tuang ngam mak tuang mak ge, kung tuang mak ge. Nang ai lwmloumei ganv khou mi guay hei laatowna lung puni de. Kumzaeng khou nzianmei nunc guay, nang khang ryanra kungmei tabui nai bo? Jisu khou ramh guayna nai the tw tuang e. Jisu khou ramh guayna nai the. Kakhou lwmna guangmei kam khang thak makna tii puni de. Kakhou lwmlouna guangmei nunc kam khang, nang khang kage neimei kaguay tei, ani nang tuang puatrit kaguay tei kamei tina swn thalou khang, laaganlou khang, kakhou lwmna guang e thei, nothing is impossible with God. Mak ge, ngam makmei twmei Ravguangc khou nang lwm pwkhou, nang khang kaguayna talou ngam e twmei tuang lakang hei salou nimei tuang the. Kumzaeng khou na swloumei kaguay khou Ravguangc rui tiilou ngammei Ravguangc, ramh kaguayna ta ngammei Ravguangc ding e twmei aniu lwmlou lana, katuang suaihiam hei gayna laatowmei maansei nunc sw khou twmei hei duina kariakloumei tuang the. Swloumei kaguay khou Kaipouc Ravguangc rui suaihiam buna tiiloumei sw kariu tho. Amen.